Selamat pagi semua, selamat datai ngagai Christ Baptist Church. Ba ditu kitai deka nyembah Tuhan lalu ngelala Tuhan enggau dalam agi ba tempat ti beresi sereta tempat ti selamat enggau kitai muji Tuhan. Pagi tu sebedau kitai datai ngagai gerija kami minta kita pre-register dulu ngagai ketuai Us Group pia mega kita ulih register nengah website tu. Ok, sebedau datai ngagai gerija, mesti ngena mask tauka penutup idung enggau mulut. Udah nya, ngagai sinki lalu nuchi jari. Ambi suhu badan ba kaunter penama lalu enti suhu badan nuan 37.5 Nuan enda diasuh tama. Iya. Maya tama ngagai gerija, kitai nitihka arrow ti udah diletak ba lantai. Ngagai bala ti dulu datai, kitai ngemenuhka tempat duduk ba depan dulu, lalu ngambi tempat duduk ti paling ujung sekali, sisi sekali. Taja baka ba tempat bubui din. Pia mega ngagai bala ti dudi datai, Kitai ngengkahka tempat duduk, standby tempat duduk ti ba belakang ngagai sida iya. Halo boy, selamat pagi. Duduk tabi tu au. Sekejap jap. Akai, ti perut tu. Okey, maya sebis ngagai kitai enti ka ga jamban keluar nengah tanda arrow ti udah disedia tu pia mega uhh meda ba uhh tanda ba tisi nyin tanda keluar. Ngagai bala ti duduk ari sepiak kiba okey enti kita ka ngagai jamban kita ulih nengah pintu kecemasan ti udah disedia ke ba ditu. Tu iya nya pintu kecemasan. Kitai deka meri pemeri maya pengujung sebis. Tabung dua tauka tempat dua kitai meri pemeri iya nya disedia ba belakang ba pintu pansut di belakang din. Bala ti duduk di belakang mua ari kanan besendi enggau tempat meri pemeri, sida deka meri pemeri dulu. Pemeri mega ulih diberi online ba akaun tu. Udah meri pemeri lalu pulai. Terima kasih ngagai kitai ti udah begumpuru baka ke pagi tu tang kena ngujung ke ke tu kena ngingat ke bala kitai okay tiap tiap kali kitai ke besembiang kitu anang enda ingat ngena mask tu okay ngena penudung mulut kitai idung kitai tu so beguna amat laban nadai tu kitai enda ulih masuk ngagai gereja. Okey, nombor dua lalu ngagai bala ti uh, bedau ulih datai ngagai gereja atau ke uh, ketegal nak cukup endur. Okey, kita mega ulih ngagai uh, uh, live Facebook kita rumah-rumah siti-siti lalu awak ke uh, ingat ngagai semua bala kita ti datai ngagai gereja perati kenal-kenal SOP kita. Terima kasih ngagai semua. Tuhan merekat kitai dalam keadaan ti genting ti bansa tu beguna amat kitai nitih ka atur SOP kitai tu. So Tuhan merekat kitai semua ya awak ka setiap iku kitai gaga ati bebakti kepada Tuhan baik ba gereja tauka ba rumah kitai tauka dini endur kitai ba live Facebook kitai. Tuhan merekat. Pemeri mega ulih diberi online ba akaun tu. Ulih meri pemeri lalu pulai. Selamat pagi, selamat pagi ngagai kitai semua lalu selamat betemu baru kitai dalam pengasih Tuhan lalu pagi tu bisi sekelintir bala bisi ba gereja hari tu begulai enggau bala kitai di rumah detin. Lalu sampi kitai, amen, hari minggu tu iya nya ukai sekadar hari minggu. Hari minggu kitai datai ngagai Allah Taala. Kitai datai enggau pengam enggau enggau pemenal sereta enggau roh kitai. Kitai datai enggau pengabis ati kitai pagi tu. Amen. Haleluya. Dinga tu, nyangka penyakit tu ulih nyekat bala datai ngagai gerija semua tang nadai utai ulih nyekat kitai datai ngagai Allah Taala. Awakka pagi tu kitai ngenatai ke diri empu. Oh ngagai Allah Taala enggau pengabis ati kitai, enggau pengabis pengidup kitai, enggau pengabis semengat kitai datai ngagai Tuhan. Haleluya. Oh indah lebuh kitai muji nyembah Iya, nya leka jaku nyau kitai nirika alta, alta kitai ngagai Tuhan, lalu nya nyadika piring ti bebau rengut, denjukka kitai ngagai Allah Taala. Lalu pagi tu, haleluya, lebuh kitai ngenjukka piring puji sembah kitai, Ngagai Tuhan nya nyadi piring bau rengut hadirat Tuhan. Hadirat Tuhan ngemenuh ke endul tu. Hadirat Tuhan ngemenuh ke ati nuan. Hadirat Tuhan ngemenuh ke tiap-tiap iku kitai dini-dini alai kitai pagi tu. Haleluya. Oh, haleluya. Oh, la la ma she, ko re de la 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 ma sho ko. Hale ra la ma shanda. Mulia, mulia, mulia mah Tuhan. Oh, kemesai ke nama Iya. Haleluya. Kami ngemesai ke nama Nuan Tuhan. Laban Nuan siku aja ti patut dikemesaika. Kami ngeninggika nama Nuan laban nama Nuan siku aja ti patut ditinggika. Nang amat Tuhan semua basa, semua mulia ngi Nuan siku aja. Oh lebuh kami nyembah Nuan awakka ati kami mega datai semak Nuan Tuhan. Oh awakka ati kami datai ngenduh ngerempu ngagai Nuan Tuhan. Thank you Lord. Anang ngasuh kami Mina mulut menyembah Nuan tang ati kami jauh ari Nuan. Awakka ati kami datai semak ngagai Nuan. Awakka ati kami terus datai semak ngagai ati Nuan Tuhan. Nya ti ngasuh kami ngasaika kerenut pengerindu Apai. Tuhan, terima kasih. Dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Amen, amen. Amen, amen, haleluya. Selamat pagi semua. Selamat pagi bala ke ba gereja ataupun di rumah masing-masing. Aram kita muji nyembah Tuhan. Ngemesai ngeninggi ke nama iya. Jesus Kristus Tuhan. Haleluya. Woo! Pandang ke meh pengering nuan Tuhan. Ayan ke meh, ayan ke meh pebesai kuasa nuan. Pambar ke munsuh nuan. Selamat ke bala roh. Jesus kita ba endur kudus ya. Sekali baru. Selamat ke bala Jesus Kristus ba endur kudus ya. Jesus angkat pemanjung ben. Jesus angkat. munsuh nuan. Selamat ke bala nuan. Jesus kita ba endur kudus ya. Jesus angkat. Oh maju Woo! Jesus angkat. Ya Tuhan. Muncul udah rebah, bala nuan dilepaskan. Jesus kita ba endur kudus ya. Jesus angkat, oh manjung Woo! Jesus angkat, Haleluya. Muncul udah rebah, bala nuan dilepaskan. Jesus kita ba endur kudus ya. Jesus angkat. Jesus angkat, oh maju Jesus angkat, belagu Amen. Muncul udah rebah, bala nuan dilepaskan. Jesus kita ba endur kudus ya. Jesus kita ba endur kudus ya. Jesus kita ba endur kudus ya. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Nuan perintah belama-lamanya. Haleluya. Oh. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus. Terima kasih ke pemanah Nuan Bak penghidup kami Tuhan. Terima kasih. Laban pengasih Nuan Tuhan nadai berubah Tuhan. Dulu sekarang dan selama-lamanya ya Tuhan. Terima kasih. Terima kasih Tuhan. Nadai utai bukai Tuhan. Kami beri terima kasih. Puji basa semina ba Nuan siku aja. Kami nyembah Nuan. Semina nyembah Nuan Jesus. Jesus. Ooh. Kami ngangkat hati kami ya Tuhan. Beri puji terima kasih ngagai Nuan siku aja Tuhan. Oh. Tuhan kami nyembah Nuan. Tuhan kami nyembah Nuan. Terima kasih Tuhan kami nyembah Nuan. Tuhan Yesus. Kami semina muji nyembah Nuan siko aja ya Tuhan. Terima kasih. Tuhan kami nyembah Nuan. Pabuan Nuan Tuhan. Kami ngangkat Tuhan Haleluya. Sina Tuhan dipatut dipuji. Kami nyembah Tuhan. Pabuan Tuhan. Ya Tuhan, Yesus Kristus, kami ngangkat kau puji. Semina Tuhan dipatut dipuji. Kami nyembah Tuhan. Tuhan kami nyembah Tuhan. Ya Tuhan, kami ngangkat Tuhan kau puji. Semina Tuhan dipatut dipuji. Kami nyembah Tuhan. Kami nyembah Tuhan. Kami nyembah Tuhan. Haleluya. Haleluya Bapa. Terima kasih Tuhan, terima kasih. Terima kasih. Haleluya. Mari kita angkatkan hati kita untuk memuji menyembah Dia. Mari sembah Dia. Mari sembah Dia. Mari sembah Dia. Angkat hati, hatimu kepada Yesus. Hanya Yesus. Oh, terima kasih Tuhan. Angkat hati kita. Mana kakek Tuhan? Oh, mana kakak Mana kakaknya? Lama Tuhan mana? Tuhan mana? Oh, sana. Oh, oh, oh. Ya Tuhan. Yesus. Terima kasih Tuhan. Yes. Haleluya. Hosana, Hosana. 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 Di pemadu tinggi Raja ditinggikan. Hosana, Hosana, Hosana. Hosana di pemadu tinggi. Sucikan hati kami. Kuduskan perbuatan kami. Kuduskan hati kami. Biarlah ya Tuhan, kami terus berjalan dengan kekudusan yang daripada Engkau ya Tuhan. Hosana, Hosana, Jesus, nama Nuan ditinggikan. Jesus, nama Nuan ditinggikan. Jesus, nama Nuan ditinggikan. Jesus, ditinggikan. Ditinggikan. Jesus, nama Nuan ditinggikan. Yes, Lord. Ditinggikan. Ditinggikan. Haleluya. Jesus, nama Nuan ditinggikan. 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 Jesus, nama Nuan ditinggikan. Jesus, nama Nuan ditinggikan. Haleluya. Woo! Amen. Ditinggikan. Jesus, nama Nuan ditinggikan. Jesus, nama Nuan ditinggikan. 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 Raja ditinggikan. Yes, Lord, haleluya. Amin. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Kami lebih dari pemenang. Kami lebih dari pemenang. Benar ya Tuhan. Raja ditinggikan. Raja ditinggikan. Hosana. Woo! Haleluya. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Oh, lah nama Jesus diketinggika. Oh, Raja ari atas segala raja. Tuhan ari atas segala Tuhan. Oh, tidak tinggi, tidak kemesai ke ari atas semua nama. Haleluya. Oh, tepik jari inggar ngagai raja kita. Ngagai raja kita. Raja ari atas segala raja. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Semua basa, semua puji. Oh, nanggi nuan siku ajak Tuhan. Kami mengagumkan nama Nuan. Kami meninggikan nama Nuan. Terima kasih. Haleluya. Dalam nama Jesus, Tuhan ngau penglepas kami, kami dapat sampai. Semuanya buat. Amen, amen, amen. Haleluya. Oh, puji ke nama Tuhan. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Sebut nama, puji nama Tuhan. Puji nama Tuhan. Amen. Haleluya. Haleluya. Terima kasih Jesus. Amen. Wow. Rindu kita ngagai gereja. Amen. Lalu uh, nang amat kita itu we are, we are built to uh, fellowship. Ya, kita itu nang digaga dikukun kena kita berkawal ngau pangan diri. Lalu lebuh kita nadai uh, meda pangan diri asai kelelengau. Ya, nang bisik mega kita uh, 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 namanya ba ba live dengan screen kita semua tang nak masai kita bergulai kan. So nyama kita kita sebut aku itu kita bersampi awak kita kena kul nanggul kita itu awak ke jampat punas. Awak ke jampat nadai agi. Tang awak udahnya awak ke kita jampat datai. Boleh datai begulai bakatuk baka selama. Amin. Haleluya. Pagi tu utai kat diajar aku ngau kita pagi tu berjakuk ke pasal uh, ngadu ke altar udah runtuh. Okey, lalu nama utai kumai altar nyak megak. Ngau tu kumai kita muka ngagai uh, satu raja. Okey, buka ngagai satu raja. Bab te ke-18. Satu raja bab te ke-18 ayat ke-30. Terus uh, terus ngagai ayat ke-33. Ayat ke-30 nyebut tu. Okey, bab satu raja. Amen. Udah temu magang? Balabat rumah sebut udah. Amen. Bab satu raja ayat 18. Okey, ayat 18. Bab ke-18 ayat ke-30. Udahnya ko Elijah berjakuk ngau orang mayuh. Semak ngagai aku agi. Sidak lalu bergelumuk semak ya. Ya lalu niri ke altar ti udah rubuh. Nama pengawak ya? Niri ke altar ti udah rubuh. Yang ngambil 12 sigik batu, sigik batunya ngari ke sebengkah raban bangsa peturun Jacob. Orang ti digagak ke Tuhan nama Israel. Ngenak batunya yang agak altar ke Tuhan lalu ngeruang tanah. Atau ke ngerawang tanah. Ngelingiknya kira cukup muat 14 liter air. 33. Udahnya ya lalu nuguang ke kayu atas altar. Netak sikuk sapi. Lelaki lalu dipangai ke atas kayu. Kok ya? Isi 4 ige kebuak ngena air. Amat lalu siwah ke atas piring ngau kayu api. Sidak ngereja nitiah ke jako ya. Sidak ngereja nitiah ke jako ya. Ngadu ke altar udah runtuh. Dengar. Tanda tanda udah bisik. Tok mah pun revival ya dekat nyadi. Lebuh eklesia Allah Taala bergempung ngaga altar bergulai. Ngaga altar tu udah rubuh, udah runtuh. Bergulai. Nama titik nyadi hadirat Tuhan datai ngeluar biasa. So kunci ya. Enti kita dekat medak revival nyadi. Kita mesti ngadu ke altar kita. Kita mesti nyerure altar kita. Nama utai kerkumai altar ya ianya endul kita nyembah Allah Taala. Nua kita ngenyuak ke piring ngagai Allah Taala. Amin. Bak rumah kita kita ulah ngaga altar. Bak dua kita ia tu aku nyak dini-dini no kita kita ulah ngaga altar, kita ulah bersampi ngagai Allah Taala. Kita ulah ngenyuak ke penghidup rempu ngagai Tuhan. Amin. Kita nemu nama utai ke udah runtuh, udah rubuh, patut di repair kita. Ti patut dikemetulka kitai. Kitai nemu chara pengidup diri empu. Leka jaku Tuhan madah, ngambi ba prinsip nya tadi, baka utai ke dipelajar kitai ba Elijah, iya nya, iya miki, iya ngaga alta ti udah runtuh. Amin. Ti udah nama? Ayat ke berapa nya tadi? Ayat ke 30. Okey. Iya lalu nirika alta Tuhan ti udah rubuh. Nama reti jaku rubuh? Rusak. Kan? Iya tu udah rusak. Ya, iya tu udah iya tu udah rusak. Kitai nemu keadaan diri empu. Adakah kitai tu semak ngagai Tuhan? Adakah kitai tu jauh ari Tuhan? Adakah kitai rapat enggau Tuhan? Adakah kitai renggang enggau Tuhan? Ya, kitai nemu pengidup diri empu. Amin. Amat enda? Bala di rumah kitai nemu kan pengidup diri empu. Ya, so leka jaku Tuhan dia madah repair. Repair. Ya. Kemetul ka. Amin. Pengidup nya nama kebuah ngadu ke altar tu dah runtuh. Nama reti nya? Laban niri ke altar nya ti ngasuh revival nyadi. Nombor satu, lebuh kitai niri ke altar, dia bisi altar jaku laut mazbah, dia mah bisi sempekat. Sempekat, janji, semaya Allah Taala. Amin. Tuhan ba sempekat baru, ya ba perjanjian baru, Tuhan ngaga sempekat ngena darah ya. Ngena darah Jesus Kristus. Amen. Kita selalu uh, uh, maca tu lebuh maya jamuan kudus. Ya, ngena darah ya ti nyadi ke sempekat. Bisi bisi altar. Dia mah bisi sempekat. Tuhan ngamat ke sempekat ya. Sempekat bejaku ke pasal janji ya. Sempekat bejaku ke nanggam semaya ya. Semaya enggau kitai mensia. Menyadi dalam Tuhan. Lebuh kitai ngaga altar. Puji sembah ngagai Tuhan. Besampi ngagai Tuhan. Ya, ngenyuak ke piring tunu kitai. Ukai piring tunu kitai ngambi chapi baka baka ngi orang lalu dikorbankan. No, tu bejaku ke pasal utai ke nyuak ke kitai ngagai Tuhan. Nama utai ke nyuak kitai ngagai Tuhan? Ya ti paling best atau ke ya ke second hand? Iya ti paling manah tauka iya ti cacat. Ya, nemu ti ku aku ditu. Okey, tu ulih dipeda lalu dibacha kitai ba bup Malakai. Ya, ba bup Malakai tiga. Ba ba bup Malakai tiga, ba bup Malakai empat bejaku ke pasal ulah mensia. Ya, bejaku pasal ulah mensia. Ada ke kitai meri utai ti cacat, ada ke utai kitai meri utai ke laluh iya, ada ke kitai tu meri utai ti ke timpang. Tang, leka jaku Tuhan madah, Awakka kitai ngenyuakka piring ti pemadu badas ba alta Iya. Amin. Lalu kitai meda, lebuh kitai ngereja nya, dinga tu, Tuhan deka ngamatka sempekat Iya, semaya Iya, janji Iya enggau kitai. Nombor dua, dinga, Apai ngasuh revival Apai ti ngepunka revival ari altar. Ya, apai ti ngepunka nya. Amen. Revival datai ari Allah Taala. Kita enda ulih ngaga iya. Tang lebuh maya kita ngaga altar, Iya nya alai kitai nyembah Tuhan. Alai kitai ngenyuakka piring ngagai Iya. Thank you Andy. Jauh tu kan. Amen. Amen. Ya. Kedua, poin kedua, lebuh kita bejaku pasal altar, kita bejaku ke pasal kita ngenjuk ke piring ngagai iya. Baka baka Elijah tadi kan? Betul tak? Ya. Piring puji, piring sembah, piring pengidup kitai. So leka jaku ditu madah, lebuh lebuh kitai nirika altar ti bansa nya, iya revival datai. Nama kebuah tu bejaku pasal Tuhan ngelawa? Ya, Tuhan ngelawa. Lalu lebuh aku bejaku pasal Tuhan ti ngelawa, dinga manah-manah jaku ti selalu didinga kitai, Tuhan enda deka ngelawa kitai baka temuai. Tang Iya ngelawa kitai deka diau enggau kitai. Amin. Iya deka nama? Deka diau enggau kitai. Lebuh lebuh bejaku pasal Tuhan ti diau enggau kitai, kitai bejaku pasal mulia Iya begulai enggau kitai. Ya. Amen. Nya kebuah kitai mesti ngenuluka Tuhan dalam pengidup kitai. Nah, lebuh kitai nirika altar, reti nya kitai ngenuluka Iya, semua utai bukai nombor dua. Sebut leka jaku, semua utai bukai nombor dua. Nya kebuah ba bup Pilipi, Paul madah ke utai nyebut utai munyi tu, nekan ke tu. Semua utai ti ba dunya tu dibandingka enggau penemu ti ditemu iya ba Jesus Kristus baka uras. Baka nama? Baka uras. Nama reti jaku baka uras? Reti nya enda beguna dibandingka enggau utai ti ditemu iya ba Jesus Kristus. Nama kebuah lebuh kitai bejaku pasal revival, kitai bejaku ke pasal pengubah, diubah. Amen. Amen. Reti jaku nya enti dulu menya kitai uh, uh, kusil-kusil ngereja utai. Tang udah nemu Tuhan, kitai ngasai ke berkat ari iya. Amen. Timbal nya tadi enti dulu suba kitai kena sumpah diatu kitai kena berkat. Ya. Nak ya? Amat nak? Yes. Tu meh nya semaya Allah Taala ngagai pengidup kitai. Ya, semaya leka jaku iya ngagai kitai. Enti dulu suba kitai dikemelek ke ulih kuasa pemetang, diapai alui ke ulih kuasa pemetang. Tang diatu kitai udah bisi pemintal. Nama kebuah laban kitai nemu sapa Tuhan Jesus kitai amat enda. Enti dulu suba Dinga kisah bendar. Orang nya lebuh maya musim sa ko saki atau sa kelia. Okay. Mimpi malam hari. Nama mimpi? Tai mayau tau nyadi ke ubat. Empa tai mayau beli. Tang lebuh kitai nemu Allah Taala, nemu Jesus Kristus, enda kitai ulih dikemelika ulih kuasa pemetang ke bansa nya. Amat enda? Amat enda? Iya bisi mega nama cherita siti da kacang hijau. Ya, kacang hijau. Enti enda makai kacang hijau mati. Kacang hijau nemu nampung seput. Ha? Tang nya iya nya ulih kuasa pemetang tang lebuh revival da nyadi. Ya, semua kuasa ti nyadi ke penekul penanggul nya dialah ke Tuhan, lalu diatu kitai udah nemu pengamat, lalu pengamat nya ngelepaska kitai. Amin. Kitai enda jugau, kitai enda beli. Tang diatu kitai bisi pemintal. Nama kebuah? Laban Tuhan Jesus ti meri revival ngagai pengidup kitai, runding kitai diubah, ati kitai diubah, utai ke dipeda kitai diubah. Utai ke didinga kitai mega berubah. Tu ti dikumbai aku revival, a personal revival, pri, uh, revival pribadi ngagai tiap iku kitai. Amin. Haleluya. Nya kebuah lebuh kitai niri ke altar beguna amat. Ya, lebuh kitai niri ke altar lalu ngenuluk ke Tuhan Jesus, semua utai bukai nombor dua, lebuh kitai ngereja nya Allah Taala mubuh ke Roh Kudus Iya ngagai pengidup kitai, lalu nya ti ngemai revival ngagai pengidup kitai. Mubuh ke nama? Roh Kudus Iya ngagai pengidup kitai. Nemu tiga, nama utai dipeda dia dia lebuh kitai nirika altar. Ya, dia bisi altar, dia mah pintu serega dibuka. Bisi orang ninga aku, nirika altar enda nyalah-nyalah kitai megai kunchi muka pintu serega. Nyangka kitai enda berasai. Ya, tang lebuh maya kitai muji Allah Taala. Ya, kala kita ngasai ke utai tu. Lebuh kita muji Allah Taala, ngemesai spend time enggau Allah Taala. Sebedau nya asai ke berat asai iya. Asai amat asai ke berat. Asai ke ngema ema ti chukup iya berat. Tang udah kitai ngasai ke hadirat Tuhan. Tak segal. Sapa kala ngasai ke nya? Ya, tak segal kitai, tak lempu ngasai pengidup kitai. Amat enda? Bah, sapa ti ngereja nya dah? Iya nya enda nyalah-nyalah pengawa ti dikereja kitai, kitai muka pintu serega. Amin. Lalu bejaku pasal serega datai ngagai dunya tu. Ya, heaven come to earth. Serega datai ngagai dunya, serega begulai enggau kitai, serega begulai enggau ruang bilik kitai. Amat enda? Timbal iya, enti serega enda enggau kitai, nama utai bisi dia dah? Ha? Serega bejaku pasal kedamaian. Amat enda? Ya. Bejaku ke pasal serega bejaku pasal utai ti perfect, utai ti menyana. Enti nadai serega enggau kitai dia, nama penyadi pengidup kitai? Ha? Pengidup kitai nya ti nyadi mangsa. Mangsa nombor satu, mangsa pengelemi kitai empu. Aku nanya kitai, kitai bisi pengelemi? 100% bisi. Tang kadang-kadang kitai enda tepeda ke pengelemi ti dikereja diri empu. We are blind to our weakness. Kitai enda tepeda. Tang lebuh Roh Kudus datai, amen, nama utai ti nyadi? Iya ngemenchelakka, ngenchelakka, muka mata, muka pengertian, muka pengidup kitai. Amen. Amen. Haleluya. Maya nya kuasa Tuhan bekereja. Pintu serega tebuka besai. Lebuh pintu serega tebuka besai, nama utai ti ulih nekul? Nadai utai ulih nekul. Nama utai ti ulih nyadi roadblock? Nadai utai ti ulih nyadi roadblock. Nya kebuah leka jaku Tuhan madah, bejaku ke pasal serega, bejaku ke pasal His favor is with us. Bejaku pasal nama? Pengasih Iya enggau kitai. Pengasih Iya enggau kitai. Bisi orang ninga aku? Yes. Lalu bejaku pasal serega datai ngagai kitai mega. Ya, bejaku pasal serega ngagai kitai. Nya mega bejaku ke pasal wisdom. Penemu dalam datai ngagai kitai. Ya, laban bejaku pasal serega, bejaku ke pasal utai ke dikemisi Allah Taala. Sebut leka jaku dikemisi. Lalu lebuh serega datai, dinga manah-manah, utai ti kenadai kitai dia utai nya dikemisi kitai. Utai kekurangan kitai dia lebuh serega datai utai nya diberi ngagai kitai. Nya ti ngasuh pengidup kitai nadai timpang, nadai rawang. Ya, nadai cacat, nadai Utai ke kekurangan. Nama kebuah? Laban serega tebuka ngagai kitai. When heaven open, lebuh tebuka, serega tebuka ngagai kitai. Wow. Nya bejaku pasal berkat. Bejaku pasal serega tebuka. Ba Melakai. Okey, ba Melakai. Ba Melakai bab ti kelima, leka jaku dia madah. Ya, lebuh kitai ngenyuak ke piring, aku ngambi nya nyadika case study kitai ya. Lebuh kitai ngenyuak ke pemeri kitai ngagai Tuhan, nama jaku Tuhan dia madah? Iya nagang. Nama reti jaku nagang dah? Nagang lah. Ya, iya nagang nama? Iya nagang indu utai. Nama pengawa indu utai tu dah? Ha. Pulai bejaku pasal nya, kitai Enti enda nemu utai ke disebut iya ba Episus bab ti keenam, nama ba Episus bab bab ti keenam, sapa di udara? Kuasa pemetang. Iya bejalai segau kin segau kitu ke ulu ke ili madah ke tu madah ke nya madah ke pemula iya. Tang ke bendar pengawa iya, iya nya ba John sepuluh sepuluh nama pengawa iya? Enchuri, munuh, ngerusak. Tang ba kes tadi dipelajar kitai ba Melakai. Tuhan nagang. Nagang. Ya, nagang. Nemu nama kebuah aku nyebut meda uh, ngejuk utai kin. Laban iya nagang inu utai datai ngagai kitai. Nama kebuah? Pintu serega ba atas tebuka. Serega deka mubuh ke berkat ngagai kitai. Tang lanun nya, lanun. Sapa nama lanun tadi? Indu utai kuasa pemetang deka makai ya baka indu makai bengas bengas nemu te ke indu bengas ya indu utai ti bengas inya makai nyerang umai nyerang padi okey ya indu utai ya nyerang locust buntak iya ti makai utai Tuhan nagang Tuhan nagang lalu pintu serega tebuka lebuh iya tebuka Lanun nadai sema. Nama utai datai ngagai kitai? Berekat! Haleluya! Wow! Berekat datai ngagai kitai. Amen. Amen. Thank you. Puji Tuhan. Lalu lebuh berekat nya datai ngagai kitai, ha tu ya. Semua pengawa ti dikereja kitai. Semua pengawa ti dikereja kitai, titik peluh kitai, kitai deka makai asil iya. Amin. Kitai deka nama? Makai asil iya. Enti enda, jeru bu, jelu buas, jelu babas makai iya. Amat enda? Reti jaku nya, kitai enda enjoy pengawa ti dikereja kitai. You will never enjoy what you do. Ya. Tang leka jaku Tuhan madah, Iya deka ngasuh kitai menikmati. Ya, amat enda? Enjoy semai semua pengawa ti dikereja kitai dalam iya. Amen. Amen. Yes. Ya, iya ngai ngasuh kuasa pemetang curi. Iya ngai ngasuh kuasa pemetang ngambi ya. Amen. Semua kuasa pemetang nya udah dialah ke oleh Tuhan Jesus magang. Nya alai diri ke altar. Ku altar kunci muka pintu serega. Anang malas tang anang mega ya anang mega beketu. Ya. Ha, bisi orang kedua ya. Okey. Min ya ya amat oh aku ka niri ke altar, aku ka belagu muji Tuhan. Tang lebuh ya belagu muji Tuhan, ya mulut ya nyebut tang ati ya din jauh din. Ha. Baka ni ke kitai nirika altar baka nya? Leka jaku Tuhan madah kitai niri altar nyembah iya enggau pemenal sereta enggau roh. Nama reti jaku pemenal? Pengamat bah. Utai ti amat bah. Ukai ngaga diri. Kitai enda ulih ngaga pintu serega dibuka ngagai kitai. No, we cannot make it. Amat enda? Ya. So nama utai ka disebut aku ditu? Utai ka disebut aku ditu iya nya Tuhan he's looking for the genuine heart. Tuhan deka ngiga ati ti tulus. Kitai nyembah iya enggau ati ti amat enggau bendar-bendar. Ukai kakang, ukai ngicha. Oh Tuhan aku nyembah nuan ngambika aku bisi tu, ngambi bisi no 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 no. Kitai nyembah iya laban kitai rindu ke iya. Amat enda? Anang sekali-kali baka ingat anak ti tesat, the prodigal son, ingat cerita nya? Ingat cerita nya? Iya bisi menyadi tuai siku enda iya? Lebuh iya betobat, lebuh iya betobat, Ketara endal madahka pasal perangai anak tuai, menyadi tuai iya. Nama perangai menyadi tuai iya? Menyadi iya tuai iya jilis, ya, cemburu, jampat ringat, semua pengawa iya, iya ngereja utai, iya deka diupah. Ba runding iya, iya tu dikumbai kitai ba English he got a poverty mind set. Runding ti nama? Poverty. Merinsa menyena mensena. Ya. Tang dinga manah-manah nama leka jaku Tuhan madah ngagai iya. Indah bakih tu enda ngaku apai nya apai iya. Anak dik, ku iya nyebut anak ti tesat nya, menyadi menyadi ti tesat. Apai madah ngagai iya, Tu menyadi nuan dikesemak ke baka udah mati tang diatu idup baru. Udah lenyau diatu ditemu. Wah, iya tu nyebut. Anak dik ke begulai enggau sundal semua nyual ti nya kin ngereja utai. Diatu dik rami lebuh iya datai. Ha. Munuh nama? Chapi, bedus. Lalu rami enggau orang mayuh. Tuhan madah, siku semengat datai ngagai iya, serega rami ba. Amat enda? Amat enda? Siku semengat datai ngagai iya, serega dani rami ba. Bakih tu, bakih tu enda nyalah-nyalah bansa tu. Orang ti bedosa nyin datai nerima Tuhan ati sanu nya. Enggau orang sembahyang sanu nya. Ha. Bekeni ka sembahyang baka nya gamal. Hai. Ya. Bakih tu ketegal Dinga manah-manah. Ulah iya nya, perangai iya nya, ringat, jangkap jampat menghakim, a poverty spirit, roh ti uh, mensena, merinsa, semua utai yang ngereja utai deka upah magang. Dinga, iya begulai enggau apai tang iya enda ngasai ke berkat apai. Nama padah apai ngagai iya? Refer to your Bible. Padah apai enggau iya, Anak, nuan enggau aku. Nama utai ti enggi aku enggi nuan. Nama utai ti enggi aku enggi nuan. Anak tu enda nemu hak diri empu. Mayuh orang Kristian baka nya. Ya, mayuh orang Kristian baka nya enda nemu hak diri empu. Menyadi dalam Tuhan. Nirika alta. Bejaku ke pasal ati kitai ti genuine heart ti udah diubah Tuhan. Anang baka anak tuai nya. Amen. Begulai enggau apai enda kala berubah, enda nemu hak diri empu. Tang awak ke kitai bisi revival, personal revival. Awak ke kitai amat-amat nemu. Tuhan nya Apai kitai. Nama utai tinggi Iya ngi kitai. Amen. Kitai enda ulih maksa orang. Tang sampi kitai Tuhan awak ke personal revival tu, revival peribadi tu amat datai ngagai sida lalu sida iya tepeda ke utai tu. Lebuh sida iya tepeda ke utai nya, nya ti ngasuh runding sida iya dilepaska ari runding merinsa mensena nya tadi. Nya ti ngasuh sida iya rindu mela. Ya. Nya ti ngasuh sida iya semua pengawa ti kereja sida iya, sida iya deka ngasaika berekat datai ngagai kitai. Nya ti ngasuh ati puas. What satisfy our heart? Kemari, bala kami berandau bala pastors bukai enggau siku lawyer nyebut munyi tu begulai dia bapa iku bala. Ku iya madah, aku bisi kin ku iya ngagai tunga Tebuan Jaya kin lalu ba Najoh ari Tebuan Jaya jalai kitu agi lalu dia aku meda siti rumah bana amat ku iya. Tang rumah ti manah nya tepenuh enggau babas diatu ku iya. Okay, aku nak nyebut nama okay, uh, laban tu live ya. Mana amat. Tang dulu kelia, wah orang tu ya ti very powerful. Orang ti businessman ti top top. Ya, begulai semak enggau prime minister ti maya nya. Sebut iya leka jaku enggau orang nyin alu bisi perujiah besai. Tang lebuh iya mati, lebuh iya mati, rumah ti besai tumbuh babas enda diintu. Nama mesej ti dipeda iya dia? Nama utai ti ulih diberi dunya tu ngagai kitai? Rumah besai? Aku nak nyalah ke rumah besai. Don't don't take me wrong out. Okay. Tuhan merekat kitai. Okay. Tang lebuh Tuhan merekat kitai, kitai puas, kitai ngena utai ke diberekat Allah Taala nya kena mulia ke nama iya. Tang message ti disebut iya ditu tadi, iya nya lebuh orang tu semina Jaku Tuhan madah, lebuh iya nang deka, jaku laut, menjangkau utai nya, reta tengkira enda baka enda enda nyada nyalah baka deka ngulihka angin tang enda ulih tangkap iya berari. Nemu jaku sema nya? Ya. Tu jaku Tuhan. Tang lebuh revival nyadi ngagai kitai, prioriti kitai Jesus dikenuluka kitai. Nya kebuah Paul nyebut, aku nyebut utai ke disebut ku tadi ba Pilipi. Semua utai ti ba dunya tu dibandingka enggau penemu iya ba Tuhan baka uras. Dibandingka enggau penemu ti ditemu iya ba Jesus. Paul sebedau revival nyadi, sebedau Paul dulu suba nama iya Saul. Nama pengawa Saul? Pengawa Saul enti dibanding enggau orang diatu iya nyadi top-top orang ti ba government servant. Ya, kereja perintah. Lalu ketegal pengeras iya ke pengarap iya, iya mega nyadika pengerusak ngagai orang ti arap. Amat enda? Ya. Lalu dalam pejalai iya deka ngerusak ke nembiak Tuhan, maya nya Tuhan ngelawa iya. Tu dikumbai aku revival. Ya. Lebuh Tuhan ngelawa iya, nama utai ti nyadi? Utai ti nyadi iya ninga suara Tuhan. Ya. Tuhan nyebut, Paul, Paul, nama kebuah nuan ngemediska aku? Tubuh Kristus iya nya kitai tu. Lebuh orang ngemediska tubuh iya, nya mega diasaika iya. Diasaika sapa? Diasaika Tuhan. Amin. Yes. Lalu udah nya nama utai ti nyadi? Paul lalu enda meda utai, lalu buta. Ya, buta. Now, lebuh maya buta nya, what is the message there? Ya. Iya lalu tu iya buta. Reti jaku nya, ya, iya enda nemu utai agi. Subo iya suba, oh ba secara dunya, secara dunya, wah brilliant. He's a top nut up there. Ya. Tang diatu iya tak buta. Nama reti jaku nya? We need to die to serve what? Amat enda? Amat enda? Sebedau Tuhan ulih ngena kitai, kitai mesti ulih nama? We need to die to serve. Kitai mesti mati. Iya ti lama nadai agi, iya ti baru dah datai. Amen. Revival bejaku ke pasal muai ke lama. Lalu bejaku pasal ngelalu ke iya ti baru datai ngagai kitai. Amen. Ngelalu ke nama? Ngelalu ke iya ti baru ngagai kitai. Tu mah revival. Ya, bejaku pasal perubahan. Bejaku pasal pengubah. Enti orang nya nak berubah nya ukai revival. Nya semina pengasai aja, ngasai ke nya, emosi. Ya, nya mina nego soul, soul, soul runding aja, ya. Tang bejaku pasal revival, bejaku pasal ngubah ati. Tang udah nembiak Tuhan besampi ke Paul. Ya. Nama utai ti dipeda iya pansut ari mata iya? Baka tisik ikan. Tisik ikan. Lalu diatu, lebuh tisik ikan nya dibuka, lebuh mata iya dibuka, diatu iya tepeda ka. Nama utai dipeda iya? Pengamat. Nama utai dipeda iya? Pemendar. Nama utai dipeda iya? Utai dipeda iya, pengawa iya dulu salah. Nama utai dipeda iya diatu? Utai ti baru. Amen. Utai ti baru. Haleluya. Nama utai ke dipeda kitai? Lebuh kitai niri ke altar Tuhan. Sampi aku kitai tepeda ke utai ti baru. Sampi aku kitai tepeda ke visi ti dipadah ke Allah Taala ngagai kitai. Sampi aku kitai tepeda ke nama perambu Tuhan, utai ka dikereja Tuhan ba maya tu, ba musim tu. Bisa re ninga aku? Yes. This is revival. Ya. Ukai kita revival kita terus melangkan, nemu jaku melangkan. Tiri ke jari sapa enda nemu jaku melangkan. Kevin, uh, Glenn madah ya Glenn. Okay. Melang, baka babi, baka babi, you know, ba, melangkan ba ba kati ku nama ya? Pan. Enda ingat aku nama. Pelangkan. ba pelangkan, okey, babi melangkan ba pelangkan ya. Okey, retinya pelangkan nya nya kamah tanah ai begulai enggau ai ya. Tang ya babi pulai ngagai pelangkan nya baru belama ngamah kerempu belama. Ha. Tang bejaku pasal revival. Bejaku pasal pembaharuan. Ya, ba pengidup kitai. Amin. Bisa re ninga? Haleluya. Wow. Lebuh kitai bejaku pasal revival, dulu kitai beli, diatu kitai pintal. Sebut ngurus sepiak, dulu aku beli ah. Tang diatu aku pintal. Amat? Amat nak? Ha? Dulu kitai mudah dikemula, ah, padah ngurus dulu aku mudah dikemula. Tang diatu, huh, aku bisi peminta lah. Amat enda? Tu terkumbai aku revival. Amen. Amen. Yes. Kita bejaku pasal pengidup kita. Pengidup ti diubah. Ya, pengidup ti diubah. That is to me a revival. Ba pengidup kitai, tang ba kitai dinga pengawa ti dikereja kitai, kitai nirika alta nya. Lalu alta nya ti ngasuh hadirat Iya datai, nya ti muka pintu serega. Pintu serega datai nya ti mubuhka utai ti badas datai ngagai pengidup kitai. Amin. Mubuhka nama? Utai ti badas datai ngagai pengidup kitai. Haleluya. Lebuh maya kitai muji Iya enggau pengabis ati, muji enggau pengabis semengat kitai. Wow. Nya ti ngasuh hadirat Tuhan datai enggau luar biasa. Hadirat Tuhan ti ngasuh Paul 360 degree berubah. Nya kebuah kitai nyebut lebuh revival tu nyadi baka tu, tu lagu ti selalu dikena kitai. No turning back, no turning back. Nama jaku nya? Enda nikal, enda nikal. Haleluya. Kitai enda nikal. Nama kebuah? Laban Tuhan ngemai kitai nyingkang ke mua. Diatu, kitai bisi pengidup penuh enggau kebuah. Life with purpose. Pengidup kelia, what is our purpose? To catch the air. You want to be rich. You want to be whatever not. Status. Ya, kita ka kaya, kita deka nama. Amen. Ngi kedua ya ka kaya. Indah orang ti lemi nya diindik sida iya. Diambi ulih ngi sida iya. Amat enda? Ya, ngambi ulih ba orang ti lemi, ngambi ulih ba orang ti enda nemu utai. Ha ha. Nama ka? Ka kaya. Pandai agi nipu ba orang dunya tu, pandai agi nipu, ah tu istilah iya, enti enda nemu nipu enda kaya. Laban pengidup sida iya penuh enggau penipu ba. Apai penipu sapa? Sitan ba. Baka apai baka anak meh nya dah. Enda iya? Ya. Tang apai kitai sapa? Allah Taala. Jesus Kristus. Lebuh revival dah nyadi, serega tebuka. Kita ngasaika pengidup ti satisfied. Now you have life with purpose. Pengidup ti bisi juluk, pengidup ti bisi kebuah, pengidup ti bansa nya ti ngasuh nuan satisfied with whatever you have. Nuan puas enggau nama-nama utai ke kemisi nuan. Lalu juluk ati nuan, ya, I mean this is really good yesterday no kesaksian uh, bakih tu. Ku iya madah, uh, he's a lawyer top notch, you know. Uh, ku iya madah, Nama utai ke ulih dibandingka enggau Tuhan kitai? Tu tu orang ke tanya tu ya. He make it he, umur dia tu 70 tahun. Ya, bini iya baru pinchin. Ya. So ku iya madah, nama utai ti ulih ngemuaska ati kitai? Nadai reta, nadai tengkira. Nadai pangkat, nadai nama. Ka iya Datuk, ka iya Tan Sri, ka iya nama. Diberi orang ngagai kitai enti nadai Tuhan Jesus. Kitai mengkang enda satisfied ba pengidup kitai din. Amai tu. Ya. Nama ti ngasuh kitai satisfied? Ngasuh kitai puas. Lebuh baka Paul tadi bisi a personal encounter with the Lord. Personal encounter, pertemuan peribadi enggau Tuhan. Tu terikumbai aku revival peribadi. Lebuh iya bisi personal encounter ti bansa nya, pertemuan peribadi ti bansa nya, orang ti bansa tu nadai utai ulih ngubah pengidup iya. Ya, nama kebuah iya nemu? Nya kebuah Paul nyebut, Aku nemu bekeni asai iya kaya, aku nemu bekeni asai iya miskin. Ya. Aku nemu bekeni asai iya merinsa. Aku nemu bekeni asai iya bekelimpahan. Paul nemu iya udah ngasaika semua utai nya. Tang dalam semua utai ke diasai ulih Paul, nadai utai ulih manding ke enggau Jesus Kristus iya ti ditemu Paul secara peribadi. So message pagi tu bejaku ke pasal personal encounter, pertemuan peribadi enggau Tuhan. Amen. Amen. So awak ke kita ngasai ke Jesus nang amat-amat ba pengidup kita. Ya. Nang amat-amat. Lebuh kita muji ya, ukai enggau mulut aja. Tang awak ke enggau ati-ati kitai. Anang ngasuh kita ati kitai jauh. Tang awak ke ati kitai semak ngagai iya. Poin yang keempat, ya, lapan poin yang kami minggu nyila kitai nampung. Poin yang keempat, penudi ya uh, pagi tu. Dia altar, dia mah rumah Tuhan ti kudus, lalu sungai pengidup mengalir. Perhati ke jaku sungai pengidup mengalir. Apin lama ti ke udah kitai bejaku ke pasal Jeremiah, ba bup Jeremiah dia. Leka jaku ba Jeremiah ngagai orang ti arapka pengering mensia. Pengering sapa? Pengering mensia. Sida iya baka nama? Sida iya baka kayu ti tumbuh ba padang pasir. Ba nama? Ba padang pasir. Ba Jeremiah 17. Okey, ba Jeremiah 17 ayat ke-6. Ya, aku macha ngagai kitai dia. Ayat ke-enam atau ayat kelima dulu. Ko Tuhan, aku deka ngukum orang ti udah ngelengkaka aku lalu arapka mensia. Orang ti arapka pengering anak mensia. Perati, ngarapka anak mensia. Ayat ke ayat ke-enam. Iya baka babas ti tumbuh dalam menua puang. Tumbuh ba tanah ti rangkai, nadai diwan orang. Ba tanah ti masin, nadai utai ditanam deka mansang. Nadai utai ti manah tau nyadi ba iya. Si, peratika jaku dia madah, pengidup orang ti ngandalka mensia baka babas ti tumbuh ba dini? Ba menua puang. Tanya ngagai orang ti udah ngagai Timur Tengah kin. Dulu suba enda aku nemu nama reti iya desert, tanah puang, pasir. Tang udah aku kin meda, wow, pasir nang amat gelak-gelak pasir baka tas baka tasik enda enda dipeda tebing. Nadai utai ka tumbuh dia. Nadai utai ka tumbuh dia. Ya, tang perati ke leka jaku tu. Perati ke leka jaku tu. Lebuh revival nyadi. Lebuh revival nyadi, ya, ba pun nombor berapa tadi? Pun nombor berapa? Nombor empat. Lebuh revival nyadi, ya, dia mah rumah Tuhan ti kudus lalu sungai pengidup deka mengalir. Sungai nama? Sungai pengidup. Tinga manah-manah. Minggu siti kemari aku telefon ngagai Pastor Lam. Okey, berandau enggau iya. Ku iya madah, Gremon dek nemu nama ti ti nyadi ba Pitas. Okey. Diatu Pitas menua Sabah lah. Okey. Pitas ditemu endur ti kusi, miskin. Tang sekeda bala raban nembiak Tuhan dia madah lebuh sida iya bisi revival ti nyadi diatu. Diatu, tu diatu, ba musim tu, ba taun tu. Dinga, semua utai ti ditanam sida iya, tanah ti kusi kelia, kusi, nemu jaku kusi kitai kan, nadai utai ka tumbuh. Diatu, diatu, ya, pemakai sida iya belimpah. Utai ulih sida iya lumayan betambah. Tanah ti kusi diatu nyadi ami. Wow. Aku mega sekali uh, tu lama cerita tu udah meda kesaksian oleh George Otis Jr. Okay, bejaku pasal revival ba South America. Nama utai ti nyadi? Dulu suba nak nyalah-nyalah baka ba pitas nya tang tu nang diayanka sida iya nama nya asil tanah nya. Buah entekai, buah um, watermelon, okay, watermelon kita nya tak besai-besai. Ya, carrot kita nya dibanding ke enggau lengan George Otis orang putih nya besai lengan iya. Wow. Dulu suba sida enak tebeli nak tebeli ke lori, diatu sida tebeli ke lori Mercedes. Wow. Ba kitai Sarawak tu. Tu mata aku empu meda. Okey, nama kebuah aku enda ngagai tu nyadi ba pantu, okey. Enda nyadi uhh tang okey nibuh ku nyebut ira tu lah ha. Utai ti nyadi iya nya tu, lebuh maya nya iya iya datai ngagai Tuhan. Nuka baka ke revival sida tu nyadi ngagai ngagai Tuhan. Baik ngagai opis aku tangkai padi. Okey, laban maya nya man hang enggau aku, okey. Uh, iya nyadi bos kami dia. Ya. Mai tangkai lalu disukat kami enggau pembaris nya. Padi biasa enggau padi ti diberkat. Padi ti diberkat. Nyau deka dua lipat pemanjai enggau tangkai ti biasa. Tu mata aku meda. Lalu pegai igi padi nya nadai ampa. Pegai ngagai padi ti biasa nya bisi ampa keda iya. Ukai semua mega nadai isi ne ya. Okey. Tang utai ti ku aku revival tu amat. Revival tu amat udah nyadi, inah benung nyadi. So utai ti disampi ke kitai, utai ka dipinta kitai, munyi ke sebut aku ba permulaan nya tadi, tanda-tanda revival diatu udah nyadi. Yes, tanda-tanda diatu udah nyadi. Ya. Dinga. Tang dinga ga. Lebuh kuasa Allah Taala bekereja, kuasa pemetang mega ka bekereja. Tang kitai ti ngelala Allah Taala baka Paul tadi nadai rawan. Lebuh revival udah nyadi kitai nemu pengamat. Nama utai ulih dikereja iya ti enda amat mina nemu ngemba kitai aja. Nemina nemu ngenakutka kitai aja. Tang ngagai kitai ti nemu Allah Taala, nya ti ngasuh kitai, jaku English, we pursue, we journey on that life with purpose with Christ. Kitai terus nyingkang, kitai terus bejalai nyingkang enggau pengidup ti penuh kebuah di dalam Jesus Kristus. Enti nadai personal revival tadi, Kompromi maybe. Ya. Tang. Wow. Menyadi dalam Tuhan. Ba lebuh kita bejaku pasal sungai, dengar, sungai mengalir, munyi ke aku tadi, ba Timur Tengah din. Nya kebuah ba semekat lama, ba semekat lama, orang beperang ketegal telaga ai. Amat enda? Bala Moses, sida Moses udah beperang kan? Ya. Uh, uh, Abraham, Isaac, ya telaga ti udah di ditumbak oleh Isaac, diambil orang bukai beperang. Nama kebuah? Telaga bejaku pasal pengidup bah. Bejaku pasal pengidup. Ai bejaku pasal pengidup. Sapa pun pengidup? Jesus. Lebuh revival nyadi. Ya. Ya pengidup kita kelia enda nyalah-nyalah baka ba menua puang nadai utai ka tumbuh. Tang diatu ai sungai mengalir ngagai pengidup kitai. Sungai pengidup mengalir ngagai pengidup kitai. Sebut sungai pengidup. Ingat lagi sungai pengidup. Sungai pengidup datai mengalir ngagai pengidup kitai. Nya alai anang nagang lebuh sungai nya mengalir. Lebuh sungai nya mengalir anang nagang iya. Anang nyekat iya. Awak ke terus mengalir nengah pengidup kitai. Ya, lalu mengalir ngagai orang bukai. Anang nagang iya. Aku aku nanya kita, nama kebuah Dead Sea dikumbai Dead Sea? Nemu jaku Dead Sea kitai ke belajar geografi nemu kan? Ya, Dead Sea, tasik mati. Nama kebuah iya dikumbai tasik mati? Aku udah kin ngagai tasik mati nya. Lalu lebuh kami ngagai tasik nya nemu ngelepung. Nemu jaku ngelepung? Timbul. Enda tenggelam. Tang penuh enggau masin, masin, naka pemasin. Utai dia nadai utai ka idup. Nama kebuah? Laban iya enda mengalir. Iya enda anyut. Awakka lebuh sungai nya mengalir ngagai pengidup kitai, awakka terus mengalir ngagai orang bukai. Amen. Freely you receive, freely you give. Nemu tai jako ku ditu? Enggau pechuma kitai nerima pengidup ari Tuhan. Enggau pechuma mega kitai meri nya ngagai orang bukai. Anang baka anak tuai tadi. Ada ka begaji. Tang kitai baka anak ti nyebut munyi tu. Nama utai tinggi apai enggi kitai. Nya kebuah jaku Tuhan madah, Giga dulu Perintah Allah Taala enggau pengelurus Iya, lalu semua utai deka diberi ngagai kitai. Amin. Jaku pasal revival, jaku pasal datai ngagai Perintah Iya, lalu ngasaika pemanah Iya, lalu dia utai deka diberi ngagai kitai. Reti jaku nya, nembiak Tuhan nadai pungkang. Nadai kekurangan berekat deka datai ngagai kitai. Aram kitai bediri. Haleluya. Lebuh kitai bediri. Kitai besampi, Tuhan kitai deka nirika alta. Alta iya ba pengidup kitai. Alta iya ba ruang bilik kitai. Alta iya ba gerija kitai. Alta iya ba komuniti kitai. Nama kebuah nadai alta Tuhan? Kitai nadai ngasaika revival nyadi ba pengidup kitai. Nya alai, awakka pagi tu kitai dikingatka, kitai dikingatka kunchi revival nyadi, kunchi pintu serega nyadi, kunchi iya ti ulih muka pintu serega, iya nya lebuh kitai nirika altar, muji iya, ngemesaika nama iya. Ngenulok ka iya. Dengkah kitai nombor satu. Anang ngasuh idol. Anang ngasuh idol nya di nombor satu. Anang ngasuh utai pangkat reta tengkira nyadi ka idol kitai. Anang ngasuh nama-nama nyadi ka idol kitai. Anang. Ya, anang. Tang kitai ngengkahka Jesus nombor satu ba pengidup kitai. Anang ngasuh pengawa kitai nya nyadika idol kitai. Anang. Tang kitai ngengkahka Jesus nombor satu ba pengidup kitai. Lebuh kitai nirika altar ti besa nya, dia kitai ngasaika pengidup pengidup ti Belimpah-limpah diasaika kitai. Pengidup nuan. Pengidup nuan. There will be no barrenness in your life. Pengidup nuan. Be fruitful. Nama ti pengawa ti dikereja nuan deka bebuah. Nama pengawa ti dikereja nuan deka mansutka asil. Nama pengawa ti dikereja nuan, nuan deka ngasaika berekat nya. Apai terima kasih berekat leka jaku tu. Berekat leka jaku tu Tuhan ngagai tiap iku anak nuan. Awakka diatu meh revival nyata nyadi. Tanda-tanda revival diatu udah datai. Terima kasih Tuhan. Kumai pengidupku diatu Ngagai Roh Kudus nuan Tuhan Ba altar nuan ku nyerahkan semua pengidupku. Penuhka atiku diatu Enggau Roh Kudus Nuan Tuhan Ngambika ku lansik agi ninga ke jaku Nuan. Gaga meh aku Tuhan Rumah sembiang. ke semua bansa datai nyembah Nuan. Ngambika semua bansa datai nyembah Nuan. Amen. Ya Tuhan Jesus. Tok penghidup kami Tuhan. Baka pengawa ti dikereja oleh Elijah kami nyerah ke penghidup derempu. Enti altar ba penghidup kami udah runtuh, udah rubuh atau ke ia ti patut dibiki, ia ke patut di kebetul. Kami pagi tu Tuhan datai ngagai nuan. Awak ke penghidup kami Tuhan Jesus. Altar ba penghidup kami Tuhan. Terus didiri, terus ditegi. Lalu nual kami ngenjuak ke piring, lalu piring ti bebau rengut belamaya. Lalu penghidup kami baka ke disebut ba bup Rom 12 nyadi piring ti idup ti renjuk kami ngagai nuan lalu ia tebebau rengut belama nak nitih ke utai ba dunya tang nitih ke peneka Allah Taala. Jesus tu penghidup kami. Kami nyerah ngagai nuan. Indah lebuh kami ngenjuk ke piring tu Tuhan. Piring pemerik tu Tuhan. Awak ke kami ngenjuk ke bepuan ari penghidup kami tu dah diubah oleh nuan. Bepuan ari revival personal pribadi ngagai nuan. Lalu lebuh kami bepuan ari nya Tuhan nya ti ngasuh kami nak ngenjuk ke lalu ya. Utai ke second hand nombor dua kengka ya tang kami ngenjuk ke utai ti paling best. Ya ti menyana, ya ti sempurna. Denjuk kami ngagai nuan. Lalu nya ti ngasuh pintu serga dibuka. Lalu nuan deka mubuh ke berkat ti berlimpah. Terima kasih Tuhan. Berkat tiap iku semua bala ti merik Tuhan Jesus. Lalu utai ti badas terus nyempulang enggau tiap-tiap iku kami. Indah pemulai kami hari nul tu. Awak ke nuan terus ngau kami. Awak ke nuan terus ngintu nyaga nguta penghidup kami. Lalu penghidup kami terus meri pangkak ti besai. Terima kasih Apai. Dalam nama Apai Anak enggau Roh Kudus kami dah besampi. Amin. Tuhan berkat kita semua. Selamat hari Minggu. Pemanah Tuhan ngau kita. Tuhan berkat. Gaga me aku Tuhan Rumah sembiang Nuan Kami ke semua bangsa Datai nyembah Nuan Jaga me aku Tuhan.